話しました。こっち行こう。Ego ni sawa. Ndakuzi. None ko uzi ivyo bivuze iki? Ubu nitwa Irakoze. Ivyo ovyo kwitwa ba Irakoze. Irakoze. None wowe niba cyo guhora ko nga. None twariganye mani we. None twariganye bisigura iki? Mu Rwanda mwibagira kare. Eh? Ubu uranyibagiye ko ye. Wewe waje mu vyawe naje naje mu vyanje ivyo ngo twariganye ngaho bikenewe. Ubaka kanyuranyibagiye ndatane nakitane haciye. Reka kungora. Nyibuka. Nakumi. None nkawe waje kugira hane ngahi. Gusaba akazi. Nuko buzi bwarakowe nabwo nyene. Ko mbona umengo niwe mugatanga ngaha. Ivyo bireke. Eh? Ivyo bireke. Sei wari ivyo gutanga akazi no kutagatanga ivyo ntibibura. Wari ugatanga niwe ari gushikira ngaha. Mugabo gusa nibaze ko mubo baje kurondera akazi mu utarimo. Wapi kweli? Wapi kabisa? Hano karonkasha ngoma ndakaronke naje ndoshangura mpene ku telefone. Ivyo je nta kamaro bimariye ukaronka utakaronke n'ibiraba. Gusa ngaha nibaze ko inyuma ko bagatanga mu vyaha. Akazi ndani si impuzu. Mugabo ako boguhanira ntibokabura. Ako boguhanira ntibokabura. Akazi si impuzu. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Vous êtes en train de document? Ahubwo ibintu byihuta cyane. Hari ibyo nariko ndakora byihuta ushobora kuza kumbandaniriza ariko anatanda ndabo bamwe twatuma ko barondera akazi ko baba bashitse. Hanyuma ucuza kubandanya bimbe mu kubashira. Ucunye gari gutore. Sawa. Sawa kandi barabe banyaruke amucu dutora ibi ndabikeneye inyuma y'iminota 30. Sawa. Juzi. Oya reka nawe. Musore. Karoze. None wowe umuteye ibintu by'induru atumubiri bari. Musore. Kazi bakanje. Abantu bafite inama. Tuzi yo. Amahoro. Ni sawa? Yego. Yego. Mahoro nawe. Mahoro. Karibu rero. Nibyo mukora. Yo, aho rero ndumva ngo yashashe. Yego. Aho none. Mbaze ko utari muri abo twahamagaye. Yego, nibo bahamagaye. Ndi mu bashaka akazi. Yego. Yego. Aho ahubwo ndatoke ko ari mwebwe nsanze mukora ngaha. Njyewe vraiment. Yego. Yego. Ashaka kumva ni sawa kweli. Sawa. None rero. Simbe yiwanje. Yego. Okay. Okay. Akazi karahari vraiment, hariho ak'umu assistant n'ak'umu planton. None muri ni mwebwe nyene babiri gusa? Asha, nta wundi asigaye inyuma. Nta wundi ariyo? Kandi aho. None bimeze gute? Ariko akazi ndibaza buragafise, umeze neza vraiment. Oya, jewe ni ukuri aya gasabune ndayaronka, niyo mpamvu nguma meze nk'utagasabune. Nanje narekera sinatumvise nanje. Ah, narivuze ko akazi kahari. Ndabisi naje. Ego, uragafise Kuba ak'ubu planton, ak'ubu planton. Kuko ak'ubu assistant kamaze gutwara ubu. Kandi urabona ko vraiment karakabereye. Narize, ndafise bac. Wakaronse akazi. Narize university. Akazi wakaronse. Muri babiri gusa, ariko urumva ko ak'umu assistant yamaze kugatwara. Gatoya. Muga ntangure none. Muca mutangura. Ego. Reka turabe secrétaire aca atangura bahe ibikorwa. Hama narifise namwe inzenye inama nagomba njemwo, hakabaho n'ibindi bikorwa. Reka musabe secrétaire amuhe imashini ubandaniriza aho yaragejeje, kugira ngo nanje nce mbandanya mu yindi nama, ariko hariho n'iyindi iza gutangura inyuma y'isaha. Iyo rero nibyo ugomba uca ukora. Aza kujanayo. Ah, oya, ngira ndamuhamagare secrétaire. Ari mu nama. Bavuga amajambo menshi, avuga amajambo menshi. Oya, uca usigara urakora ibikorwa vy'iwawe, secrétaire arakwereka aho ukora. Kumenga uremeranije. Yakora icyasabye igihugu. Ndafise université cemoropa. Akazi kabi n'akadahemba. Naje. Sawa, uhagaye naho nurumva. Oya, ndakora, ndakora. Reka rero duhamagare. Okay. Reka duhamagare secrétaire. Oshi. Oui, secrétaire. Mwoza mu biro kugira ngo mutore abakozi, ndababereke, hama bace batangura n'akazi ubu nyene. Sawa. Mwokoresha ububanguzi. None rero Claude, amakuru y'imyaka mu kurindira secrétaire? Amakuru ni meza no kuri ndashima, usibye ko ubuzima rimwe rimwe bugenda buraduhashaguka. Ah, ba bandi bahungu mwakunda kugendana mwari birara, ariko nibaze ko utari. Aba bari birara. Ah, uretse ko mwari birara. Yego. Nibaze ko Kijya gihe kuri kwacu tumeze nk'abasazi. Rya myaka siyo kabonye turayivuyemo, ariko gusa ubu turatekanye, ubu dukora n'umutima utuje. Ubwo no kurondera ubuzima. Kurondera ubuzima, yego. Kurondera ubuzima. Nanjye aka kazi urazi ko ariko nigiye. Nicyo gituma nakwemereye ko wasista, ariko uzobikora n'umutima mwiza cyane. Murakoze cyane, Neza. murakoze. Aha bisaba kwitanga. Bisaba kwitanga. Namwe ndabona mwarateye imbere. Asha, nakabuze ko nisanzwe ari mukorera ngaha. Aya, vyofuma vrai. Nyuma yo guheza amashure twaciye tubandanya université, hama duhejeje tuca turaronka akazi hano, turagirwa amahirwe baradushinga gukorera hano. Asha, ndumva ni sawa. Yego. Asha, ni sawa. Okay, secrétaire arashitse. Nibaza ko muca mubandaniriza aho yaragejeje, nimba atari bwo abibanda abiheze. Mwari mugejeje hehe? Mwari mwabimaze? Ntitwara bwabimara byose. Okay, reka turabe. Ah, wari ubigejeje kure? Ah, okay. Reka rero ubu uca ubandaniriza hano. Intuzenye nibirya twize ku ishure. Ariko étude du nanjye projet. bazi ko nenda bisobanura. Ah, urabona ko ngaha hariho totale formule irimwo. Urazi yuko tubikorana avec intelligent. Formule irimwo, imashini urinjiza bino biharuro hano, hanyuma uyimaze iyi paragraphe, uca utora iyindi hano. Uhejeje ucumbarira kugira ngo ndabirabe neza, tuce tubisohora, nivyo tuza kupresenta mu nama. Basha, ibiyo nivyo nigiye. Hama secrétaire, Sawa. genda umwereke uyo onye ni planton. Sawa. Uyu yitwa Claude. Turabasoma planton mbe mushasha. namwe bikavanye. Abandi banyagiwe bitwa Gaspar. Gaston. Ubu nawe ni Gaston, uca umwereka aho santurage, umuheho n'umukubuzo na ya kupukupu hari inyuma, urabona ko hari ameze nabi. Yego, genda rero umuhe imyambaro. Nawe rero yawe icara rero, hama muce mubandanya. Yego. Yego, ndagarutse, ngiye gukoresha inama après 15 minutes bambariye ko batahuye. Ni ukuvuga Ibi nzoba nabihejeje muri 15 minutes. Yego. Ubinyarutse. Ni ukunyarutsa kuri. Murakoze kandi. Sawa. Dushitse mu biro. Vyo bangayiye basha. Ntibashambwiye, ambwiye ko canke nziza y'ibiharuro. Canabiduza muri revision, cimanura muri solde d'ouverture. Ashaka bitajaye. Okay, ayibonye. Shuri hava bimara amazi abasha. Hava bimara amazi kweri. Alo. Ni sawa jana. Hari ibintu ndiko ndakora, yego, bijanye muri mwe twiga, mugabo asha nibiharuro bampaye ngo ninjizemo ko birananiye gushiramo, nagomba mumfashe ndabibamurikire muce munyereke inzira mushobora gucamo. Sinzi ko vyokunda. Yo, nta na gato bifise kweri. Mbona haje ndakubona. Alo. Yego, byaba by'amadevelopment twize, nagomba ndakubaze kongere dushobora kugira kwinjiza mu biharuro, ndavuze inzira ashobora guca, nagomba ndabifasha ndakurungikira uca unyereka kongere ushobora kubikora. Na hantu ni nabuze akazi mugabo ko biranja. Amani yewe ndabikeneye ubunyene bampaye iminota 10, urazi ko ijya kuru no kunanira yananira rwose mw'ishuri. Yego, ndiko ndagerageza. None wone bigenda gute? Ashaka rero muri wanyuma. None bo hose nta mwanya bafise. Alo. Ni sawa mugo. Basha. Ivyo ari nagomba kumfasha. Yo nta kundi. Wabonye rero muhungu wewe, wabonye. Rero uje kumurwa ku maguru. Neza gatsi mu kazi. Ubundi hejuru yawe ugenda baza kuropa hanyuma kandi Uri hejuru y'iwacu. Wasa. Ubundi hejuru y'iwawe barakuza kubona. Umukurati we. Wakunye muri umwanya wawe. Ahubwo gende mu kazi iwacu. Yozana amazi. Muzuza. Yozana amazi yo kunywa. Ndakuzana amazi. Ni mu kazi kiwanje nawe nawe mu kazi kiwawe. Kumwe wese akora akazi kiwe. Siko none. Wewe usoye kubuza amahoro. Nipambanire. Be umvise ngo bazodehemba cyane nzoshye nigura telefone. Mama nacho ya. Be iwe ikutanga aheje ngura ngeni. Atanga tusubiza telefone yanjye ngaha. Kijujwe ntabwo uzabira. Shaka ngeni iyo. Ntabwo. Oya. Uza. Guteranya tunganya ngaho ubone biriko biragaragara naho ushobora wandikira amezi. N'abakomedi muhora mukina amafilime? Ariko ndaje bose bamaze kuza. Préparez-vous. Mugabo nasa n'ubwira mpeze. Ngendabe umenga wavyishe. Oya, araba neza, ntabwo araba neza, ntavyo nishe, ahubwo gusa hari ahantu gatoyi nari ndavyishize ngaho. Yego, gusa mugabo hari hasigaye gatoyi kugira ndangize. Yego. Mwana we. Oya. Ibyo ni biki Imana? Nanditse wumva hasigaye ko nca ndabirungika, nako ndavyandika. Wabirungika he? Koma. Wabirungika koma. Ibyo secrétaire yakoze n'ibyo nari nakoze byose nta na kimwe kiriyo. Mbo ivyo bintu je nabonye ngo nabikoze neza gusa. Claude. Gusa mumbabarire hama nagomba muce mumusubiza nk'iminota 20 kugira ndabe ko ubu noneho 90 bibona neza inzira ashobora kubicishamo. Non, c'est pas comme ça. Ni iki nawe reke kundusha. No. Yagumye ankoroka n'ubu vyatumye mera nk'ubu. Hasigaye iminota 20. Ndashobora gukora muri minota uvuze. Iki. Iyo minota uvuze. Urikore n'ubu vyamunaniye yaravyigiye. Je ndashobora kwerekana navyigira. Oya, reka. Nyizera. Ubona areke kuba aragutesha umwanya. Ubona ko ivyo yoshobora. Nyizera madame. Mana. None guhakaza abantu bubu n'aya mashuri fondamentale mana. Oya, gusa ikindi kintu naco babuja. Nyizera. Naye kugwara amaso yimbwa, urumva hari ibintu ntazi. Nyizera. Ndacabona ivyezi simbona neza. Naravukanije deja sinigeze nidesinfecta. None uciye uzana ibintu vy'amaso yimbwa. Oya, yarashize gusa. No. Sinabona neza. Nyizera ndabikore. Nyizera. Gaston. Iminota 20 twamejeje. Tu dois faire ce que man. Dans 20 minutes. Ubona umukinnyi w'amakomedi. Mabu ubona numvise ubona umukinnyi w'amakomedi. Plutôt nahaye abakinnyi b'amakomedi akazi. Oya, uwo wenyene tutayobora y'amaso yimbwa. Nyizera. Tutayobora y'amaso yimbwa y'amakomedi. Akazi cyo nari. 20 minutes. Sinakusivya. Nusivye inama. Je wama abakunda korose neza. Abakunda korose neza. Gukora no gukora no gukora. Eko mewe nyizera bwa. Claude. None babuja. Mubise. Yavuze. Mubise kato mubise. Yavuze. Kino yo acha boss. Mukora none arashobora babuja ivyo bintu. Mubisa. Agerageze nawe turaba. Explique-moi. OK. Tu dois faire ça. Enregistrer. Urakora. Oui, merci de projet. Akanya gatoyi. Si rapport financière y'iyi projet. Akanya gatoyi we. Nk'umwanya gusa. Nk'umwanya n'akayaga. Ndakwerekera. Ndakumwanya n'akayaga. Nk'umwanya je ndakwerekera. Babuja uyu muhungu agira gutesha umwanya. Yego urankingira madame. Ndabiheba. Tande, wambwiye ko minota 10. Ndakubwiye 20. Allez-y. Oui. Akananiye umugabo kananira no kubondisha uratangara. Itorero telefoni yanje ni wawe. Ashaka kuzana amazi. Yakuzana amazi agira ngo amenye mu mutwe. Ndamuhamagara. Oya, reka yaza. Bila amazi. Kandi ntuzane mwisho. Ayo gendo ya icobonye ugite ucuzana nkumva imwe y'iki. Iyo nabonye akiroshe imwe y'iki. Oya, ni sabuni. Ni sabuni. Ni sabuni hano kuzana amazi nyakuba. Zana amazi nyakuba. Ubwo ni ibintu by'amacana. Nabangutse. Nabangutse. N'ubu ndoze. Abantu benshi bamenyereye. Ndakorotse mu wopfa burya wewe. None kubinyegeza n'ubundi niyo amafuti gusa. Aratinda zino hantu ca ndabizi. Genzi Ngo ndazi nawe yugurure, aho batinze ngo wahejeje. Hepfo reka n'ibintu bindi. Oya ndazi ngo bicara we nta nakuha. Turamenya no kwambara ipantaro. Ipantaro nzoyigura. Wambara itreningi kw'ishati. Niko muguma mu makomedi nibiki? Najeje madame. Koma. Uyu muntu gusa nababwiye nawe byakunaniye. C'est ça que aguma aderanja gusa. Niwe yatamuna ukwezi kwa mbere muri janvier na janvier mwakoresheje 1,550,000. Muri février mukoresha 2,650,000. Muri mars mukoresha n'inzu nyene biri ngaho. Mukoresha 4,550,000. Taux financier yabaye kuri 82% muri janvier. Sivyo? Voilà. None yabitoye nawe. Oui. Oya araba neza. Yakoze neza. Ariko babuze naje mbona nari kutukonye. Kunyere. Umva abantu nako tukonye. Mon frère Claude, mon frère wamigorana no kwishure. Oya ubu sindiko ndagorana. Oya suko wabikoze ahubwo bari banakuyemo n'ibyo twari twakoze. Gusa uwo muntu ndabona aragerageza. Aragerageza ahubwo aranabishoboye. Arabishoboye cyane cyane. Ashobora rero numva arashobora kucegera cyane kubera ndabona aragerageza. Icegera cibanje kigira kangahe? Reka tumanze turabe kwanza CV yiwe. CV yiwe. Narashyize nuko nakoze n'ikiyede. Ikiyede birimo ga. Narabishyize. Nakoze ubuzi bwinshi. None hajya wowe twariganye. Nabibabwiye kare muri aho byemera. Mwe twariganye sinzi kunyibuka. Twariganye. Gusa mugabo yari ikijuju. Amwe mwita mu ntama. Rwose tumuri atweretse. Iyo wicara. Reka ntabwo umuntu yari kukumenya. None mu ntama urumva ni mu ntama nyene mwari mutekereje. Aba nabo urabona ko baba muri yanze. Aha. Byabije nakubwiye ko twabihevye mabuja. Twarabihevye. Okay. None rero urumva ucomeka imprimante harya uce wimprima hama da 5 minutes inama icitangura hanyuma Claude sawa urabona ko akazi akashoboye aragashoboye ariko akaanye urabona ko atamahirwe ufise yo kugarya yari ingwara y'amaso yimbwa yahanyeho jewe ariko abereye uburangi ibi nari ndabimenyereye kandi urazi ko ivyo nihingiye mawe abereye uburangi rero ariko reka rero ubu Gaston aca bari bakora ubu hama nawe ucugira planto uce umunyuranye reka ndamuhe ucumuha impuzu y'ubu reka nkoresha umwanya ndamuhe none mawe hama ucukora akazi n'ibirato n'ibirato turakara ashobora kuba asise wawe none ko ari wabishoboye reka ari wabishoboye washobora gukoresha mashini ubwire madame nazi kuvuga assist avuga ngo assist ni assist okay naco nzobimenyera ariko hariho n'ahandi dukeneye uwundi mukozi azokuha uwundi muntu planto tuzoca tukiguha avu planto ariko je murandenganije nyakubahwa oya ibirato ni reka ibirato ni byiwanyu iwe muzorondera byawe wabonye ibirato ni kwiwe nyakubahwa nagize n'impunzu zo kwambara ibirato ni by'abasisita mugabo mwumvirize rero ndababwira aha tutanguye akazi murabona ko uwaragiriwe amahirwe yo kuba umu assistant bihindutse oya ntibyamucitse ntibyashoboye oya arabishoboye ariko ntiyagiriwe amahirwe yo kumenya ibintu vyose dukoreramo n'ukuntu azoza arabikora hama rero muca mukora ako kazi k'ubuplan hama muce muri mwihangana murindire ca kindi kibanza twavuga ko tuzoronderera ubundi muzoca munyuranya tuje turondera umuplan hama nawe uca muri ico kibanza yego mena kondera mena kuronka nta kundi yuko ico kindi kibanza ashobora kukijamo yego tutora rero bijya yariko arakoresha gato hama nawe ace tuce tugenda mu nama yego. Nta kibazo nagera utore bigenda. Wese abashefu bagenda. Yego, ngira ngende none kuko makufatanya. Je suis ton supérieur. Subiramo, mon supérieur. Ah, oya Gaston, reka oya, reka oya, oya, si uko Gaston. Ubu ugiye kuba umushefu, utegerezwa gukoresha amajambo Yiyubashe. Yiyubashe. Nje gashamba ngo niko niviriye kuri nako madame niviriye kwiragirira impene. Gerageza, uzogerageza. Irakenshi yari uwo muhungu nyene yicaye ngaho. Yahejeje, yari yahejeje cyane, bijane yari Ame yahejeje. nakose so. Bijane yari yahejeje. Ariko urumva ko gafise n'amanyama. Gafise amanyama. Ah, ntaco ndamuhanura. Zoza ndamuhanura mumenye kubahana ku kazi n'amategeko y'akazi. Arahari. Haya mwipori ko tutubaha. Ah, oya. Hamba mon frère. Vraiment, mumbabarire cyane. Mumbabarire. Murabona ukuntu byatanguye. Byatanguye nyene twamenyanye n'urya muhungu Claude. Kubera ko ari umuntu twari twiganye, twari tumenyeranye, bica birangira rero we ntaguhaye ikibanza cyo kukumviriza no kuraba sefu, urabona nayakiriye canshira hariya. Nukuri mbabarire cyane. Hama ico mbonye cyo ni uko mu gutanga akazi tutoraba ikimenyane, twotanga akazi twisunze ubumenyi bw'umuntu kandi twanasomye n'ibyo bazanye, kugira ngo turabe uwo dushobora guhereza akazi ko abishoboye n'uko atabishoboye. Yego, hanyuma karibu hano dukorane mu mutekano. Yego, hama nca mutora y'amadokima tugenda tujane mu nama, kugira ngo ubu bamaze kuturindira kugira ntiducerwe. Ataco usivye? Nta na kimwe, nta na kimwe. Ah, naho umenye hatari kuri. Mugabo. Amahoro, amahoro, amahoro. Yego. Pole, pole. Gukora ukanana. Oya ni uko nyene. Uko nyene ibivyo vyo ndabona ndabishoboye. Mugabo. Ubu rero ndatakaje akazi ku bumenyi buke. Asha mbwira ibi bintu vyo kuza turitwaza ikimenyane mu kuronka akazi. Turakwiye kubivavanura kweri, kuko n'ubundi ndabona umengo n'ubundi ari kubandanya ndagakora. Kobaye gusuka igihugu mu manga.